Gucci Dancer a korona su rei i reinannan di kultura, folklor i karnaval. Dus e ta un anochi di un evento grandi na unda ku puru kultura bo por a wak. Nos tradishonnan, folklor, kanto, baile, teatro, shownan hinká den otro, kada un ku tópiko di nos isla, kosnan ku nos no por lubidá. I mi sta wèlison un tiki di heis, pero mi hopi orguyo mi por bisa ku awe nochi ta un anochi eksitoso. Esaki ta lokual ku ta hasi tur aña. Mi tin e aña aki ta selebrando 15 aña kaba mandando Reina Angel Kultural. Aña pasá el a kambia bira Reina Folklor. Dus e aña aki ta di 2 aña folklor, p'esei e aña aki m'a korona mi reinanan kultural, pero tambe m'a korona mi reinanan folklor ku ta bai kompetí na ougùstùs aki na mes na Sentro di Bario Brazil. I m'a korona di biaha e ora mi prins ku Pancho i mi reinanan di karnaval ku ta reina infantil, reina grandi i señora karnaval ku ta bai kompetí den karnaval tambe. Esaki ta den konekshon ku selebrashon di 21 aña di Gucci Dancers Aruba i orguyosamente mi por bisa m'a karga e evento riba mi mes. Un evento asina ki normalmente bo no ta haña hopi ayuda òf man i fonan. Dus mi ta pidi ku kurason pone na boso lugá pa nos salvardá nos kultura, nos folklor, pasobra esaki ta algu hopi importante. 2 aña pasá mi a wòrdu koroná dor di e promé minister den tempu ei, señora Evelyn Wever-Croes, komo Rei di Kultura. Anto el a duna mi komo tarea, Ey Rene, how about abo kuminsá koroná bo prins ku reinan kultural tambe komo abo ta e promé? Anto e aña aki ta bira di 2 aña ku mi a koroná shete diferente mucha te ku adulto ku lo bai representá Gucci Dancers Aruba i tambe Aruba komo Prins òf Rei Kultural 2026. E meta tras di esaki ta no solamente pa lokual ta bisa gara lokual ku ta di nos tene i yud'é, salb'é i honr'é, e ta tambe pakiko pasobra nos falta hopi kabayero partisipante den nos kultura i lokual ku mi ta mirando e skarsedat di nos hóbennan i nos muchanan na interes den nos folklor i kultura. I tur esakinan ta bira preokupante pasobra si djawo kaba ta asina aki 10 aña na unda nos folklor lo ta. Dus dor di esaki, dor di stimulá nan, duna nan un título, nan tambe na e mesun momento ta sinti honor i dignamente nan ta representá. I ora e título ei henter aña largo presentando, bayendo eventonan i ta un role model, un ehèmpel pa otronan.